na neli tokumanywa n'umuriko ite Job Muhange igo abonchire korwase county y'Ubagendere kwe murunganiriya okubugima anene okubara kwa maguta sensemeni go kwaletiro muchando asobo sombi bwa para roboti urwasenchera y'obukirano ime county ya Nyamira chintereba n'abana boda boda mbe murunganiriya okoborwa kwa mabuta amagoriya maguta narado sinyeto bugima bwa kongire erita doko na ligwa asa amagorieta bauti ekero twatara chinsemo ao itwanyora ebituo ebinge bya mabuta bisyekire gobona dokoranga ebiteshini ebinge bya bolirwa mafuta bono ntubwati mafuta save station ebinge nigo barua ebirero ekyagera chinsemo amabuta gotoka igakonigwa aserigolire igoromono bale bakoni bono bune serikali yatangaste konia mafuta 135 bono bale bakoni 139 143 150 145 kero mondo bunatagete obo tantanu asensemo yebyasara bya mabuta kwagerire obogima gokongera abamenyi bensemo ya Nyamira muntu tabwati besurangoli nyanya baitu ense yakongire timbwati kende enkoli abana abakorete iti batatu timbwati besango berera sukuru abamenyi ba Nyamira mbenekia ogokonga kwirigoli lya mabuta kwagerire ligoli lya bintu binde gokina asekerengo keigoro tokomanya goja bone bintu bune bya magori by'ikigasi ebigendete gokina chinko emete yonsi yakongire tokonyora moto 500 orageche bwoti chinko ebintu ebyo twakumiri sana esukari yapandi abana buna bachire inga noenda njitinga likoli ngochikote yo mwana tonywero ngori omwana onte mama tini konyuro ngori esukuru ngorage mbasaba eserikali n'abarai bande bairege tambukiro kya bwango elinde goke irigoli lya mabuta elinde obogima bwabo mbo bakongera mono ensemo ya mafuta iraende national government ay serikali yetu ndobonero bago pisa na kera tumaete serikali montoro no Uhuru Kenyatta na Ruto tararwo na banje kumnyokani baratweresa iguru ya mafuta agitokora wone serikali ya Uhuru etare gwanje tokonye amabuta sukense kinko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira eriteriane Job Muhange.